Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak zresetować hasło w systemach Ubuntu i Zorin OS, kiedy nie mamy do nich dostępu. To szybki i praktyczny poradnik, który może przydać się w sytuacji awaryjnej, na przykład gdy zapomniemy hasła do własnego komputera lub VM-ki. Przejdźmy więc od razu do działania. W demonstracji wykorzystam system Ubuntu 24.04 LTS, czyli dla przypomnienia mamy taką sytuację, iż zapomnieliśmy hasło do naszego komputera z systemem Ubuntu, czy też przychodzi do nas klient i prosi o reset zapomnianego hasła, ewentualnie pracujemy w outsourcingu i mamy coś skonfigurować na VM-ce z systemem Ubuntu Server, natomiast nikt nie zna do tego serwera hasła. A więc co możemy zrobić? Możemy wpisać jedno z bardziej oczywistych haseł, natomiast to zazwyczaj nie przejdzie. Otóż, co możemy zrobić w takiej sytuacji? Możemy zaresetować hasło. Jest to proces bardzo szybki, zajmie nam 2-3 minuty, nie potrzebujemy do tego żadnego zewnętrznego oprogramowania. Zaczynajmy. Klikamy w przycisk zamknij, następnie jeszcze raz w przycisk zamknij i uruchamiamy komputer ponownie, klikając w przycisk restart i potwierdzamy restart. Podczas bootowania systemu cyklicznie wciskamy lewy przycisk Shift, aż naszym oczom pojawi się Bootloader Group. Wybieramy opcję Advanced Option for Ubuntu. Ja może przełączę w tryb skalowany. Dla lepszej widoczności oczywiście. Wybieramy Recovery Mode. Pojawi nam się okno Recovery Menu. Wybieramy Root, Drop to Root Shell Prompt. Wciskamy klawisz tabulator i Enter. Następnie wciskamy ponownie Enter. Jeżeli zapomnieliśmy nazwy użytkownika, który będziemy resetować, możemy wpisać komendę ls home. Wyświetli nam to polecenie katalogi wszystkich użytkowników. Tutaj mamy tylko jednego użytkownika o nazwie Emil. To polecenie jest bardziej przydatne w przypadku Ubuntu Server, gdzie domyślnie na liście nie wyświetlają nam się użytkownicy, natomiast warto je znać, bo czasami niektórzy użytkownicy mogą być ukryci i nie wyświetlani na liście podczas logowania. Także, aby zresetować hasło, wpisujemy polecenie passwd i nazwa użytkownika. Wciskamy Enter. Wpisujemy nowe hasło. Wpisujemy je ponownie. Teraz restartujemy komputer. Oczywiście moglibyśmy wyjść z wiersza poleceń i wybrać opcję Resume, czyli wznowić bootowanie. Natomiast z doświadczenia wiem, a zwłaszcza w systemach wirtualnych, że system potrafi się zawiesić. Także lepiej jest zrestartować taki system. To hasło jest już zresetowane, także to nam oszczędzi czas i nerwy.
Logujemy się z wykorzystaniem zarejestrowanego hasła. Jak widzimy, wszystko działa. W tym przykładzie pracujemy na systemie zaszyfrowanym z użyciem LUKS, czyli pełnego szyfrowania dysku w Linuxie. Oznacza to, że dane są chronione jeszcze przed uruchomieniem systemu i wymagają hasła do odszyfrowania. Pokażę teraz, jak w takim środowisku wygląda procedura resetu hasła użytkownika. A procedura ta jest zbliżona do tej przedstawionej poprzednio. Otóż w tym wypadku również restartujemy system. Podczas bootowania cyklicznie wciskamy lewy klawisz Shift lub klawisz Escape, zależnie od konfiguracji sprzętu. Czasami będzie to lewy klawisz Shift, a czasami klawisz Escape. Wybieramy Advanced Option for Ubuntu. Ja ponownie przyłączę w tryb skalowany. Okienko nam uciekło na drugi ekran. Wybieramy Advanced Option for Ubuntu i w drugim oknie Recovery Mode różnica między systemem z szyfrowaniem LUKS a systemem bez szyfrowania polega na tym, że teraz musimy wprowadzić hasło LUKS. Bez tego hasła nie przejdziemy dalej. Następnie wszystkie operacje wyglądają analogicznie. Czyli wybieramy root, drop to root shell prompt, klawisz tabulator, OK, czyli klawisz Enter, ponownie klawisz Enter. Możemy ponownie wyświetlić katalogi domowe użytkowników poleceniem ls home /home. Reset hasła wygląda identycznie, czyli polecenie passwd, nazwa użytkownika, wpisujemy hasło, ponawiamy je, oczywiście nowe hasło, takie jakie chcemy ustawić, wciskamy Enter. Restartujemy przy użyciu polecenia Reboot. System się restartuje. Ponownie będziemy musieli wpisać hasło LUKS. To musimy znać. Tego nie przeskoczymy. I logujemy się nowo utworzonym hasłem. Oczywiście wszystko się udało, bo co mogłoby pójść nie tak. W demonstracji wykorzystałem system Ubuntu Server 2404 LTS bez szyfrowania LUKS. Proces resetowania hasła wygląda analogicznie. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, jest restart systemu operacyjnego. W VirtualBoxie ja skorzystam z kombinacji klawiszy prawy Ctrl plus R. Jednocześnie podczas bootowania będę wciskał lewy klawisz Shift. Natomiast u Was to może być lewy klawisz Shift lub klawisz Escape. Jeden z tych dwóch. Zaczynajmy. Naszym celem było wywołanie okna bootloadera grup.
Z dostępnych opcji wybieramy Advanced Option for Ubuntu, czyli analogicznie jak to robiliśmy poprzednio. Tak właściwie wszystkie następne kroki będą analogiczne. Wybieramy Recovery Mode. Następnie root drop to root shell prompt. Klawiszem Tab podświetlamy opcję OK. Wciskamy Enter. Ponownie wciskamy Enter. To, co widzimy na ekranie, tak się czasami dzieje, a zwłaszcza w środowiskach zwirtualizowanych. Tym nie należy się przejmować. I postępujemy analogicznie. W przypadku Ubuntu Server polecenie ls /home będzie bardziej przydatne, bo jak widzieliśmy podczas logowania nie było tam żadnej listy użytkowników, także siadając pierwszy raz przed VM-ką czy przed fizyczną maszyną z Ubuntu Server nie mamy pojęcia, jaka jest nawet nazwa użytkownika. Także w naszym przypadku będzie to Emil. I analogicznie resetujemy hasło poleceniem passwd i nazwa użytkownika. Wpisujemy hasło, jakie chcemy ustawić. Potwierdzamy klawiszem Enter. Widzimy komunikat Password updated successfully. Następnie restartujemy system poleceniem Reboot. Logujemy się uzyskanymi przez nas poświadczeniami, czyli wiemy już, że nazwa użytkownika jest to Emil, a hasło to jest to, które wstawiliśmy podczas resetowania. I po raz kolejny udało nam się zresetować hasło i zalogować do systemu operacyjnego. Do tej pory pokazałem, w jaki sposób zresetować hasło w systemie Ubuntu 24.04 w wersji desktopowej, jak i serwerowej. Pokazałem również, jak zresetować hasło, gdy mamy wdrożone szyfrowanie LUKS. Natomiast jako taki dodatek chciałbym pokazać, w jaki sposób zresetować hasło w systemie Zorin, który również jest oparty na systemie Ubuntu. Zorin jest to system przyjazny dla oka i zyskujący coraz większą popularność. Proces resetu hasła wygląda analogicznie jak w systemie Ubuntu. Demonstrację przeprowadziłem na dystrybucji Zorin OS 18.1 Core. W pierwszym kroku restartujemy system, klikając w prawym górnym rogu przycisk Zamknij. Ponownie klikamy ikonkę Zamknij, następnie Restart i potwierdzamy Restart. Postępujemy analogicznie jak w poprzednich przykładach, czyli podczas bootowania wciskamy lewy przycisk Shift. Jeśli on nie działa, to wciskamy Escape. Klikamy Restart. Wybieram Advanced Option for Zorin OS. Oczywiście jeszcze przełączę w tryb skalowany dla lepszego odbioru.
Wybieram następnie Recovery Mode. Z dostępnego menu okna Recovery Menu wybieram Root, Drop to Root Shell Prompt, wciskam klawisz tabulator, następnie Enter, ponownie wciskam Enter, aby kontynuować. Mogę wyświetlić dostępnych użytkowników poleceniem ls Home. Polecenie ls Home jest to polecenie, które wyświetla katalogi domowe wszystkich użytkowników. Dzięki czemu, jeśli byłby taki użytkownik, który byłby użytkownikiem ukrytym, tutaj możemy go w sposób prosty zobaczyć. Resetujemy hasło identycznie jak to robiliśmy w systemach Ubuntu, czyli wykonujemy polecenie passwd i nazwa użytkownika. Następnie ustawiamy hasło, ustawiamy nowe hasło, potwierdzamy i restartujemy system poleceniem reboot. Logujemy się z wykorzystaniem hasła, które ustawiliśmy. Jak widzimy, i tym razem się udało. Zorin jest to bardzo ciekawa dystrybucja oparta na Ubuntu. Wyglądem przypomina system Windows. Także jest miła dla osób, które chciałyby przeskoczyć z systemu Windows na system Linux. Może w przyszłości zrobię odcinek o instalacji i konfiguracji systemu Zorin. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeśli podobał Ci się ten materiał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zrób to teraz. Ja się z Państwem już żegnam i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Na razie.